Mä moitsin niitä rautaa. Mä teen rauhasta kirveen tällä sillä hajussa. Se voitin ja feilin niinku creeper. No kuidas sa panna yhte kohta, valesse kohta kuinka reitelit 100 korda järjest? Eks teille vale puu pelä? Ei ole vale puu. Se on kõige valem puu. Ma ei saa kätte seda redelit sit. Oo, ma leidsin süsi. No ma ei saa aru kuidas ma selle redeli sinna nii pain, nii ma ei saa kätte redelit enam. Pohkude redel. Puida nii küllati. Redel on vale koha peal lihtsalt. Kõrval läks redel, esimene redel on otse, see kõrval läks puu kõrval kuidagi. Ja kätte ka ei saa. Ma kuulen, keegi tuleb. Mul saavi kõige tuleb, ma olen jo nii puu otsas, et ma ei tahaks teada, kuidas ta me kätte saab siit. Ma viskan. Oo, ma sain süsi, 7 tükki. Oh, see maja heitamine on jube, noh. Iga kord kui mingi uus minecraft hakkab, siis on alati mingi map või uus. Alati mingi sama jama, heita maja ja siis lõpuks ei ole midagi. Oh, kuule ma löötsin tippu. Mida asja? Keegi löötsin tippu. Tokke mul niigi palju siin. Kuule nii ma olen küll õige puu tippus. Loodame. Lollide lõhutus. Nii. Tead ka. Tortsi ei taha või? Mille tortsidega teed? Kui mul on maja heitada, mille tortsid teed? Paneme puu otsa tortsid. Nii, see kord jälle. Ahtume ämbrisse, paneme jälle. Esimesena crafti pukiti püsti ja siis siia kordi chestin. Et sa võiksid mulle siin tuua materjali. 4 euro üks materja. 4 euro ööbime mu majas, noh siis. Siis võid, ma ei tea. Ma pean oma filmis programmi üle laskma. Võiks mingi nupp olla, aga saaks kõik panka panna korraga, ei pea jebima siin sellega. Nii. Nii. Ma lasen ühe programmi, finis programmi üle. Lase jah. Üle. Üle laskmine tähendab ikka midagi muud tänapäeval. Mitte minu jaoks. Lähed kedagi üle trämedalt. Tarp. Teed keegi tüng. Jälle see mikrofon tuudutab. Ei tuuduta. Sina tuudutad. Mingi asja ragiseb. Nüüd ikka ragiseb vähe. Natuke. Nüüd kaldus ära. Oh, jäi. Palju puit on? Natuke. Võiks tuua üles puit. Kohe, ma tulen kaavandust enne välja. Igas seera siis saab kuidi ma ei tea koopa. Ka on siis? Ma ei koopa inimene. Koopa Karl. Kus selle molesti mainis see redeli? Redeli poid. Removisin ära just selle sealt ennem. Nii väike puu, kuidas see nii väike nüüd jasku on, enne kui palju suurem. Mis väike? Vaata ülelt alla. Oh, ma olin siis saplingu. Sapling glitsed see ise kätte. Näe, ma panin kasti sulle. Tõda, ma panen asjad kasti, sest kõdi Martin on koha kukkunud allraudselt. Tahad all kukkuda, võin lükata. Mis sa maja nii väikseks teed? See laiemaks maja palun. Mis asja sa mõtlesid, et ma elame mingi kõdi, ma ei tea, villas elame või? Jaa, puu otsas muidugi villas. See on luksus hotell, noh. Luksus hotell, vast luksus hotell olen ma all siin. Mitte mul peas. Ma loodan, et ma ei kukku see kord. Ma panin ümber kavandse tortsid, nüüd ei tule keegi mulle mitte segama. Kui sul on pime seal sees, siis ikka tulevad ikka.
ei ole pime siin midagi. Väga haige. Mis asi? Oodad, tartsa töid mulle või mul on pime siin üleval? Vahet sul on. No jah, vahet on jah. Kui ma ei näe mitte eessugi. Ma olen kaevanduses jälle. Kuule meest, mis teinud olen? Ma otsin iironit. No ma ei tea, miks ma alati panen valesse kohtasel puu. Toon ahju materjali. No kus sa zombi siia said, ha? Kus siia said? Kolis sisse, no. Kuulis, et sa tuli külla, no. Soolaleiva, no. Pakkada leiba ja soola, no. Ma lõin ta maha ja sõin ta liha ära. Normaalne mees, no. Grillib seal nüüd teisi barbeküle ja kutsugi, no. Zombi barbeque. Teen ka maja lahti, siis ka ei ütle, kus maja avatud on. Zombid on. Jubedus, ruudus. Aaaa, põmakina. Fuck küll. No jälle ma olen kuskil puu otsas. Koorin sa asjad üles või? Mina ei tea, vahet ei ole tuore üles kviitsid. Ma ei saa ka kaunas välja minna, ma kuulen kriipereid. Nii, teeme testi. Kas hüppan välja vette või hüppa välja? Ah! Paistab, te ei hüppa. Ma ei tea, ennem oli jumala hea koht, kus ma alla läksin kohe otsa. Ma leidsin veel sõlt. Oh. Ma ei tea, miks see mägi nii kobakas tehtud on. Võib-olla olla natuks. Sa tassid sinna eskalaatorid endale alla või? Muidu jõuagi. Lifti oleks võinud ehitada. Mida sa ka ei taha? Ei no iga peab puid... Mis asja meil puu ajal kinni normaalne naline? Ma olen siin jumala kohe sütt mingi 20... Ei, 11 sütt juba. Ma ei tea, ma kukusin jälle mingi lohku kogu. No ma ei tea, kus ma olen, mingi maailma reisil kuskil. Ma ei kujuta ettegi, kuhu ma saatsin. Nüüd on mingi... Jobukak läheb mind nooltega ka veel tagumikkuna. Mina küll korjasin rahulikult kooli. Peaaegu mul on rahulikud naabrid on. Ma panen nii palju pidu, siis keegi ei ole siin palju kuriga. Sorry, eel läks liikub ikka pikaks lihtsalt. Ära ole vihan, ära lahe enam pipuga. Ma olen taararaha sulle, noh. Kõik piimapaki pakendid. Tegelt ka... Mul saab vasti 64 kooli teist. Kuule, see mees on küll väga vihane mu peal, saab lasu taga karjub pööga lausa veel, noh. See pidu oli üks teile väga räige, noh. Tule, mis täna pomaks veel, noh. Noh, pohmaka hiir. Ainuke probleem, mis siin on, siin ei ole iironit. Ma andsin viimase puuga sulle ära, ma ei saa craftboxiga teha. Peab välja minema kahendusest. Oh, hieru. Ma näen maja. Lehm on siin kaevanduses mul. Ja creeper tuli ka mulle kaevandusse veel. Peaks tõmmama talve moe moodi. Et siis oleks... Ong. Ma viin oma voodi puu otsa, ma arvan ära. Võtta minu voodiga kaasa, ma sain siis surma. Sinu voodis pole midagi kasu, kui sina ise voodis maa ei pane. Ma pean magama, et korra voodis. Või korraks pikka leidma voodisse. Selge. Kui ma jõuan nii kaugele, kui keegi maa ei niida mõnd enne. Üps. Oh jumal, mööda jää hüppata enne, kui ma ei tea. Libe. Libe. Ma võtsin... Võtsin suhkru rooga endale kaasa. Istuta ja kuskil jätta maha. Miks? No ma ei tea, raamatud vajab ikka teha või mingit värkisärki, äkki midagi saab mingi huvitavad. Miks see kriiperi mid taga ajavad? Kirtab Robin Hood on kruusa päevikuid. Aaaa, jäi! Oh, jee. Oh, õnge materjali sain. Kriiper tapis ämblik korra. Plaavatsus. Ma kukkun praegu alla koopasse siin. Kus see kuradi koletsi seda? Kukkuks siingi. Ma näen ma voodit.
kuule , ma tahan välja saada siit koopast , siis ma näen ka oma voodit . oi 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 . no tule eest , ma tahan minna oma . miks koledžid valguse kätte tulevad , vana vist ei miks ? tulnud . miks , ma ei tea miks . Creeperid on kõik munnivad elukad . ropend . kes ? sina . keegi tegi augu mulle siia välja . mina olin ropendanud ainult oma serveris . Creeper ja zombi istuvad augus . oh , tagumikku . jumal küll . ühe Creeper tapad ära , teine on seljas juba samal ajal . ma räägin , päeval on jumala võimatu liik- , öösel on võimatu liikuda seal . siin saare peal . väga haige . Pole varem veel sellist sõnnikut näinud , kui see on . tere , ma vajun põhja . miks ma pinnale ei tule ? täitsa pekis , ära vaju alla . tahan välja jõuda . kuhu vedas mul üks , üks . meil pidas ju vaatamist keegi , kas siin on nii palju roppusi , et lihtsalt me lausa paneme hoiatuse lausa video alguses , et sisaldab sellist roppu materjali , et inimesed ei suuda lihtsalt ära kuulata . ja miks see creeper nii palju peab siin olema ? ah , tule , tule , tule , tule . no mida iganes , selja taga võib lahvatada . nagu ma ei tea , mingi kambakad tulevad tegema . näen jälle taas oma maja , aga ma arvan , et ma lähen seekord vee kaudu . Creeperid tapavad üksteist . ma ei tea , ma arvasin , et tõesti oleks pidanud talve moe tõmbama . kes kuradi tõbrik tegi selline augu teile mulle siia ette ? Creeperile , zombile siin teepidu . ma ei saa aru , mis mõttega see jääsi peale tehtud on , kui see jääs midagi kasu ei ole . oleks võinud terve siis kõik kohtale jääd täis , noh . no veame kihla , ma saan kohe jälle noole tagumikku , kui ma siit liikuma hakkan . ma näen valgust ja näen zombit ja zombi peksab mind . midagi kasu on sellest küll kõvasti . kui ma ei näe . seened . söö seeni . millest sees kasu ei ole , kui mul ei ole oma , kus mu voodimaterjal üldse on ? ole normaalne nüüd , kus ma oma asjad mida värki , mind pekstakse koobas neljakesi pekstakse vä ? neljakesi . neli skelet- , kuradi kolm , kaks skeletoni , kaks zombit . täitsa pekkis , ma räägin , ma ei näe , ma ei näe oma voodi asju . kõik kadunud siin . ma ei saa aru . Jeesus Maria . no siin on Marias küll väga vähe kasu . ma leidsin oma asjad ülesse . minu asjad on koopast . tagumikusse koobas , kuhu ma ei . Creeper jälle . ma näen ka Creeperit . püsib kodus , pede Creeper . näeks redelit juba . ainuke mure , mida näeks . ahaa , sayonara teile . Sayonara . ma sain üles puu otsa juba ära , väga hea , mul on voodid kaasas . sinul jaa . ma pean kõik koopasse minema , kus mu kaks skeleti end ootavad . issand jumal , mis see siin on ? kes ? ämblik noh . või puu , puu otsas jah . Nad saavad mööda puud üles ronida . kuule , me , kas me miinimum , kas me miinimum kuradi Minecraft või ämblik meest ? me filmime loodusfilmi . ärge tapke ämblikuid , nad hammustavad sulle ainult kotid otsast . päev tuleb lõpuks ometi . nii panin seened siia noh . päev . mis päevast kasu on , kui ma ei ole voodis magada saanud , alla kukkunud on konjets noh . sa tõid mulle palevri puu ju . siia . maja on eri värvi varsti . äge ju  kahte värvi maja nagu mingi toitutema on . ma annan skeletonile kirvega . no ma ei saa , palun pean enda kirve tegema . on kogu aeg mingi jama kogu aeg . Creeper käib ümber koopa . teen endale puust kirve endale . lihtsalt . ma ei saa lihtsalt . kogu aeg mingi asi läheb valesti . zombi põles . lihtsalt liha , grill , grill ei tööta  toon puid või ?
jah , aga ma loodan seda värvi , mis mul on siin , mitte . vahet ei ole , maja võib äge on ju , kui hästi mitut värvi. äge on siis , kui ta alla kukub . mida ma peaaegu teinudki juba . Oma teen grilliha endale jälle. Täna. Kolm liha on juba. Laamendad seal. Merisead laulavad . Ja mina näen, Creeper tuleb minu poole lauldes. No miks alati juhtub nii, et ma selle palgi alati panen ääre peale ette, no. Suunan küll, ma ei tea kuhu kohta, aga alati sinna kui ikka vaja ei ole. Ämblik on maja all, no. Maja all? No mida? Ma ei saa aru, mis ma näen konti ainult, ma küll mu ämblik kuski teine. Korja kondid üles, meil on vaja neid. Ma arvan. See puu ei taha alla kukkuda. Ma ei tea, kas on piisavalt suur juba see maja meil või ei ole siin maja plats. Ma teen ise suuremaks kui vaja. No mis sa siis koopas passid, kui sa ei aita maja ehitada? Ma lõhun puid, ma ei ole koopas. Üks on loll ja teine on laisk, mina pean üksin raavama siin. Oota, ma leidsin Ironit. Oota, ma leidsin palka siin. Oh, nüüd on mul materjali vähe ei ole, ma võin siit kolm maja ehitada poolt. Nalin. Hakka peale. Oo, ma leidsin nööri, kaks nööri. Väga hea õnge materjali. Kala. Kala ei taha õnge. Oh, ma teen natuke laiemaks, natuke seda maja ikkagi. Tee palju laiemaks, tee nagu termapi suurne. No kuule, siis me ei, siis ma ei tea, 50 000 vilmi maja ehitust ainult. Oo, kaks iironit on isegi. Kaks iironit oligi ainult. Mida, siis ei ole, siis nagu keegi viitsi vaata seda kohu. Keegi võiks ühe iironi juurde anda. Jah, kes vaatab, andku iironit. Saatku meile postiga. Smart post. Jah. Aga meil ei ole live täna. Just. Oleks live oleks. Ägedalt. Mingil määral. Paneks IP üles, siis rahvast servelt täisin. Kõik lammutaks lõuksid, maja on raudselt. Väga hea, me saaksime vabak kõndi ja kõigi kallal on kriiperid, zombid. Me kõnjime kõiks mööda. Ma teen alguses niimoodi, et ma ei tee aknaid. Pärast rajun aknaid sisse. Miks mitte? No see on kergem, siis ma saan nagu kirjun ehitada. Oota, ma toon puid sulle. Panen lihtsalt seinad kähku püsti ja katuse ka mingisuguse otsa ja millel? Majale. Tahad ise katsust ehitada majale või ei taha ma katsust majale ehitada. Kõige mõnusam asi on see. 50 episoodi.